ha bai nokhasi kuma anoba ani kokrok kuma glak subrai jisu samani kok tabok sangsar ganangai nukjagi tongmarokno bisi kedegma sekangno kethar baibelo kok tieri sajangmarokno nungmoito deman borok kirima singsa bemuk manjagai thiyana afro borokni bagai bulangni samung suda khlaina thai thoglak Jeremia 16:4 Mangke thirok asake bangnai aro ahainu khiklai jaknai bebak siring sorok Amos 8:3 Borok rokni kungchukma sabai jagana te borok rokni saktor jakma koinene khlai jagana Jesaja 2:11 Afro borokni bagai selengma chawoi khorok sabo kapnai te hobnai rok bo tonglak Jeremia 16:4 Asalo nok thani re chamung rok kaplai ma sengana Amos 8:3 Hayung klayana Amos 8:8 Subrayangni kok khnana bagai okhuima te kangma phayana Amos 8:11 Nang borok rokni nogo chamung pandao borok bai kuthumlai palkheta achugidi ta bota chaoidi te ta bota nangaidi Jeremia 16:8 Kaile pandani hohom dodom siring khlai jagana Jeremia 16:9 Oani borok rok phaibaidi norni nok singo habui dogar sawui tonglaidi phara kotor lai thangya sak srapsa huijagi tonglaigradi Jesaja 26:20 Thiya tikhe borok borokni yakung yak ma sunai lambrama 30:21 Ohani bebak borok kotorote kotorok thibayana Jeremia 16:6 Hakchalo eba kesengkhe tongna nangmanoti te khukchi kholop manoti lebi bichami 13 remu 4:5-46 o sijak tongo mol painani jora sokphaikha borokni te yokna jora karikha Amos 8:2 Tumung ani bororok koinene ke ani mungui ringui suri ke te anonai tukke phia borok samung hamya khlaima rokno khibiyoi kifilei phaike hake ang sukno hago tongoi khnanai te borokni sumsokno nakarnai te borokni hano hamrunai takhuk bukhuk song phaidi chini sumsokrongno yakarei kaitoni nakarma sanai bini thane kifilayana jeng teo hayung mothang jakna te khe